Anayesedwa. Ambuye alemekezeke, Ambuye alemekezeke. Tipemphere. Atate, tabwera pamaso panu anjala, ofuna kudya kanthu kuchokera mkamwa mwanu, chifukwa kalikonse kolankhulidwa ndinu ndi moyo wathu umenewo. Musakhale du malo oyenera kutipatsa kanthu kuti ife tikhale ndi moyo. Mu dzina la Yesu Khristu, dzodzani mwana wanu, kapolo wanu, polemekeza chimene Mulungu muli mu ufumu wanu, ndi kutipatsa ufulu wanu m'mawu, kuti uwumbe ufulu mkati mwathu, tikhale mchitsimikizo ndi chiyembekezo chakupita pa mkwatulo. Mu dzina la Yesu Khristu Ambuye tapemphera, amen. Okondedwa omvera, dzulo tinalipo mpano ndipo tinamaliza nkhani yokhudza Hana, koma ndinamaliza ndili pa ululu kwambiri. Moyo wanga unagwidwa ndi chisoni. Mene ndinamaliza studio muno, Mulungu amandilankhula kuti, "Mwana wanga, ukudziwa kuti ahana alipo ambiri amene ndimakhoza kuatsekera mimba zawo, koma ukudziwa kuti alipo ambiri? Uganiza nchifukwa chani ndimatseka ine?" Mafunso awo amandiopsa kuyankha kwake. Ndinapanikizidwa, ndanandilimbikitsa, ndimakhala nzifukwa ine, ndimakhala nzifukwa ine. Ndimati ndikulimbikitseni, okondedwa omvera, inu amene nyengo zanu zafika pa Hana, choyenera kutsekulidwa chatsekedwa, choyenera kutuluka kunja chili mkati, ufulu wanu wakhala ukapolo. Apenina akhoza kumaseka ndithu, chifukwa Apenina amakhala m'period, amakhala m'period ndithu, koma padzachitika kanthu, mwana mmodzi wotchedwa Samueli adzachita silence kuseka konse kwa Apenina amoyo. Tsopano ntchito yoti muchite sikutseka pakamwa Apenina, ayi, ayi. Sudindo wanu kuyenda door to door kutseka pakamwa Apenina. Ah, msamaseke. Kodi mumaseka chiyani? Kodi ine nkamayenda mmandiseka bwanji? Bwanji akuti aja simaseka? Kodi ine ndiye ndayipa pati? Ayi, mulitu kuno chifukwa cha license ya Mulungu. Anakupatsani license yomayendetsera moyo kunoko kunsewu wa moyo ndi Mulungu. Road Traffic Directorate yanu ndi Mulungu. Anakupatsani license yoti mukhoza kumayendetsa galimoto ya moyo ku misewu ya dziko lapansiyi. Kumene munalandira licenseko kuli mphamvu yokulandani license. Kodi inu mumadziwa kuti pali anthu ena ake pa msewu paja amatchedwa a Malawi Police, koma a Road Traffic Department? Amavala zipewa zoyera, amakhalanso ndi maglovu a white, nthawi zambiri manja wanso mikonoyi imakhalanso ndi timalaya tina toyera. Amene amakhoza kukhala amuna olo akazi, amakhoza kukuyimitsani pa msewu ndipo amafunsa zinthu zingapo. Mwa zina, amakayang'ana pa galasi aone ngati pali insurance ya galimoto komanso COF, certificate of fitness, kuti galimoto ikulolezedwadi, ndi yokwanira, ili worth kuyenda pa msewu. Komanso amafunsa license chokuyenerezani galimoto ikukwanira. Komanso itachita ngozi, pali kuthekera kuti anthu amene muli mkatini muli insured. Iyo yeni galimotoyo itagunda izake kapena itagundidwa, ili insured. Komanso amafunsa chokuyenerezani inu amene mukuyendetsa, ngati munalolezedwa kuti mukhoza muyendetsa galimoto m'misewu ya dziko limenelo. Ndiye pali ena amene wasamavala chipewa cha white, ayi, amene wakhoza kukuyimitsani ali mu chipewa chooneka ngati kapusi, uniform ya khaki. Amene wawa number plate yawo simalembedwa MP chakuti chakuti ngati ya Malawi Police, ayi, ili mmanambala ena, pakatipa imakhala MG nkumapita uko mmanambala ena. Ndikufuna mukhale mchithunzithunzi cha nkhani yokhudza license. Amenewa ku ofesi kwawo nkumene kumapereka malaisensi. Ku ofesi kwa amene wawo achiwiriwa nkumene kumapereka malaisensi, ndiye kumene koko kumatchedwa Road Traffic Directorate. Okondedwa, amenewa ukakhala kuti ndiwe mpupuluma, umachita za upupulumi, ulibe dongosolo la machitidwe a zinthu, ndiwe wophwanyaphwanya, amakhonza kulanda laisensi. Ndipo ineyo ndamvapo, sindinaone, koma ndamvapo anena kuti anandithyolera laisensi. Kuthyola thyolu, sindinaone, ndilibe umboni ogwirika, koma akuti ali mphamvu amenewa, amakhonza kukuthyolera nkutaya pansi laisensi. Kuthyola amayithyoleranji? Ali mphamvu, amadziwa kuti wasiyana ndi zimene ndi ma requirements zokuyenereza zokhudza license. Ndipo ti anachita issue ndi omwewo anakupatsa, alinso mphamvu wakupatsa, ali mphamvu yokulanda. Tibwerere ku mawu athu. Dzulo timamuona Hana akulira zedi chifukwa cha womuputa, amamputa daily. Ndiye ndimalimbikitsa Penina kuti ahana amakhoza kuoneka ngati atsekeredwera mimba lero, koma sitsekedwa kwamuyaya. Ahana samafa asanabereke. One thing that I know, chimodzi chimene ndichidziwa ndipo ndinachikhulupirira, nkuti ahana sachoka ku dziko kuno mimba inakali chitsekedwere. Padzakhala tsiku ndithu mimba imatsekulidwa. Apenina, mudzisamala, musamaseke mwachinkondwa. Uwu ndi moyo, kumwambako kumakhala Mulungu. Awa malangizo, uphungu, koma waulere. Atate, lemekezani mawu anu chifukwa cha kapolo wanu, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Tili ku buku la Yobu chapter 2, Yobu chapter 2, ndipo tiyambira verse 1. Mwa Mulungu anena kuti panalinso tsiku lakuti anadza ana a Mulungu kudzionetsa kwa Yehova, nadza Satana yemwe pakati pawo kudzionetsa kwa Yehova. Ndipo Yehova anati kwa Satana, "Ufuma kuti?" Nayankha Satana anati kwa Yehova, "Kupitapita mdziko ndi kuyendayenda mmwemo." Ndipo Yehova anati kwa Satana, "Kodi waonerera mtumiki wanga Yobu? Pakuti palibe wina wonga iye mdzikomo, munthu wangwiro ndi wowongoka, wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa, nawumirirabe kukhala wangwiro, chinkana undisonkhezera ndimuwononge kopanda chifukwa." Nayankha Satana nati kwa Yehova, "Khungu kulipa khungu. Inde, munthu adzapereka zonse ali nazo kuwombola moyo wace. Koma tambasulani dzanja lanu ndi kukhudza fupa lace ndi mnofu wace, ndipo adzakuchitirani mwano pamaso panu. Ndipo Yehova anati kwa Satana, taona, akhale mdzanja lako, moyo wace wokha uwuleke. Natuluka Satana pamaso pa Yehova, nazunza Yobu ndi zilonda zowawa kuyambira ku phazi lace kufikira pakati pa mutu pace. Ndipo anadzitengera phale kudzikanda nalo, nakhala pansi m'mapulusa. Pamenepo mkazi wace ananena naye, kodi uwumiriranso kukhala wangwiro? Chitira Mulungu mwano ufe. Koma ananena naye, ulankhula monga amalankhula akazi opusa. Tidzalandira zokoma kwa Mulungu kodi, osalandiranso zoyipa? Pa ichi chonse Yobu sanachimwa ndi milomo yace. Okondedwa, lero tifuna timuone Yobu amene amadutsa mu zinthu zina zimene zimamgwera pofuna kuyesa chikhulupiriro chake. Yobu anali ndi chuma koma chambiri, chuma koma chambiri, moti chuma china chimene lero tili nacho sichingafanane kwenikweni ndi chimene Yobu anali nacho. Ndipo Yobu mu nthawi yake akuposa ambiri ya lero. Koma tsiku lina, okondedwa, panachitika chochitika kuti Satana anakafunsa kwa Mulungu kuti amgwiregwire Yobu chikhulupiriro. Andi malo amenewa ndi amene ine ndimatengerapo mphamvu onena kuti Satana sangapange kanthu popanda Mulungu wanga kudziwa, without the knowledge of my Father. I call him my Father. Ine Mulungu wanga ndimantchula Tate. Satana sangapange kanthu popanda kudziwa Tate wanga, popanda kudziwa Tate wathu. Tonse achikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu tili mtate, nde mdierekezi sangapange kanthu popanda Tate wathu kudziwa. Andimene ndi mfundo yonena kuti tiyigwire tikamakumana zinthu, tidzidziwa kuti sikumachitika kanthu Tate wathu osadziwa, ayi. Palibe tsiku anakhala out of reach ife kumuimbira foni Atate ya mchikhulupiriro kupemphero, nkumamva kuti Atate cannot be reached, please try him later. Sizinachitike, sizidzachitika, ndipo sizichitika. Nde Satana anakatenga chilolezo chimene Tate wathu anamuchita authorize kuti akhoza kumuyesa Yobu, ndipo anamuyesa dinkalikonse. Tsiku limodzi Yobu anakhala mphawi, umphawi wa masiku athu ano. Umakhoza kukhala wolemera lero koma sumasauka tsiku limodzi, umalowa pang'ono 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 pang'ono. Kayanso nkulemera kumabwera pang'ono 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 pang'ono, munthu nkumalemera. Koma zimene zinachitika pa Yobu, ndifuna ndilengeze kuti umphawi unabwera tsiku limodzi, kunacha mmene kunachera lero. Ngati amakhala ndi morning devotion ku nyumba ya Yobu, anapemphera mmene amapempherera daily, anachita share mawu mmene amagawanirana ku nyumbako, chifukwa nyumba zina za ana a Mulungu zinapanga chisankho: ife ana anga sitingakhale popanda Mulungu. Ndisakunamizeni kuti chakudya chikabwera pa tebulo nchifukwa kuti ndine hard worker, ayi, chifukwa a hard worker ena. Zimakanika kubweretsa chakudya pa tebulo. Chakudya sichimabwera pa tebulo lathuli chifukwa ndine hustler, ayi. For ma hustler ena zikukanika kuti apititse chakudya pa tebulo, ndalama ingothera ngongole, kubweza ngongole. Amachitadi hustle, koma ndalama zimathera ngongole. Koma nanga chakudya chimatheka kubwera pa tebulo chifukwa tili ndi Mulungu amene amachita provide. Ndikulingalira nyumba ya Yobu inenera kumalankhula zimenezi. Ndikulingalira tikhoza kutengerapo chitsanzo ku nyumba ngati imeneyi, chifukwa ndi bambo amene ngakhale ana ake kukhala uko, iye kukhala uko, amakwanitsa kupereka nsembe. Mwina ana anga kumene aliko akhoza kukhala kuti achoka pamaso pa Mulungu, poti zochita za ana, pena ana amachita zosiyana mmakolo awo. Ndimati mwakukerere umunthu wawo ukhoza kumakana, koma mwachite pressurize, mwakakamize, mwachite force abwere mu chainechi. Ndiye katundu kuti acha tsiku limene mmene kumachera anadzapezeka kuti zonse zatha. Ungayime bwanji mmene Chikhristu chathu tachiyikira lerolo pa katundu, pachuma lerolo? Lero okondedwa, foni yeniyeniyi ndi Mulungu kale, ndi Mulungu. We cannot do without a phone, we can't do without a phone. Ine ndiona ngati dzina dzinziwanda, kupatula kuti tiutsogola anthufe chitukuko. Ine ndiona ngati dzina dzinziwanda, munthu osatutumuka kuti wayenda mu bagi lopanda Baibulo, wayenda ndi bagi koma osaponyamo Baibulo, osatutumuka olatakumbuka popanda reverse gear kuti ndibwerere ndikatenge Baibulo. I can't afford, sindingakwaniritse kuyenda popanda Baibulo, sizingachitike. Ine Baibulo ndi moyo wanga, ndi chimene chimandichita guide. Sindingauyendetse moyowu popanda mawu a Mulungu. Baibulo limati chani za buku? "Bukhu ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingiriremo usiku ndi usana." Kutanthauza kuti sindingakwaniritse kuyenda pali ine pali Baibulo, pali ine pali Baibulo, pali Baibulo pali ine. Koma lero tikhoza kuyenda popanda Baibulo and sitimamva kuti china chake chikusowayo. It's life as normal. Koma meters osakatenga phone, and phone simayiwalidwa ayi. Mpakana ukatha one week kumaloko popanda foni, 2 days popanda foni. And chimene chili more touched, chimene chimagwiridwa gwiridwa pakafukufuku, research amene ndinapanga ine, chimene chimagwiridwa gwiridwa koposa Baibulo panopo mu nthawi yathu ino ndi foni, ndi foni. Tamvetserani moyidula. Katundu anatha yense wokhudza ziweto, and ana akenso anafa. Kunyumba kwa Yobu kunali maliro a tsiku limodzi. Katundu watha, kumangopulumuka mbusa woti adzalankhule. Zonse zatha, ndapulumuka ine ndekha. Zonse zatha, ndapulumuka ine ndekha. Zonse zatha, ndapulumuka ine ndekha. Kumangopulumuka mmodzi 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 odzangochita ripoti. Sindikudziwa kuti likanakhala lero lathu, poti malingaliro athu, chuma chonse, tikamati ife tayika mtima, timayika pa chuma. And ma pressure ambiri amabwera ife kuti kumene tinayika mtima wathu kukangoti kwasokonekera. Kumayatsa moto magazi. Magazi amathamanga kwambiri, magazi amathamanga. Ndikunena kuti chuma nchabwino, kulemera nkwabwino kwambiri, koma kusamathamangitse magazi mwabunomo, mwabunomo. Magazi asamathamange liwiro la abunomo, magazi asamathamange liwiro la abunomo. Yobu anamva malipota zonse zimene zinamgwera tsiku limodzi. Ndiye ndimafuna ndikuonetsereni vesi 2. Mwina tingowerenga chapter 1 verse 20 cha Yobu. Pamenepo Yobu ananyamuka nang'amba malaya ache, nameta mutu wache, nagwa pansi nalambira, nati, ndinatuluka mimba ya mayi wanga wamaliseche ndidzamukanso. Yehova anapatsa, Yehova watenga, lidalitsike dzina la Yehova. Okondedwa, mawu awa sakulankhula chifukwa kuti anaonera munthu wina. Lero loti kozomalankhula chifukwa kuti tinaonera Yobu, koma Yobuyo ndi founder wa mawu amene wawa akulankhulayu ndi munthu woyamba kulankhula zotere. Zachitika zonse zamgweragwera zoyesa chikhulupiriro. Speech, mpatseni microphone alankhule kanthu ku audience. Anena kuti ndinatuluka mimba ya mayi wanga wamaliseche ndidzamukanso. Yehova anapatsa, Yehova watenga, lidalitsike dzina la Yehova. Wapereka microphone kwa amene anampatsa. Yobu akakhala pa mpando. Okondedwa, zomwe zimakugwera chikhulupiriro chako chikamayesedwa. Yobu anamvetsa, he understood, anamvetsetsa ndi ndani wapangitsa ani chifukwa chani ndikuyenera kukumana zimenezi. Anamvetsa chinsinsi cha mtumiki Yobu, anamvetsetsa zikuchitika ndani, zikuchitikira kuti, azichitiranji. Chikhristu chathu lero chapetedwa, kungoti zichitike zimenezi dzina la Yehova palibe, koma ndikuchita accuse. Mwaloleranji, mwaloleranji, mwaloleranji. Apa anena kuti ndinatuluka m'mimba ya mayi wanga wamaliseche, wamalisechenso ndidzamuka. Yehova anapatsa, Yehova watenga, lidalitsike dzina la Yehova. He worshipped God, he praised God. Mulungu mulibe vuto, sindingakupezereni vuto. Anthu amakhwacha, koma amakhwacha anasukulu sangakhwache inu Mulungu. Inu sindingakulembeni ekesi, inu ndi matiki basi, tiki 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 tiki, mwakhonza mwakhonza muzonse, good kwa good, excellent 100 kwa 100, mwaja distinction ambuye. Munyengo zangamu mwaja distinction, mwaja distinction Yehova. Okondedwa, okondedwa, ndabwera masanano pa nkhomaliro ya mawu. Ine kapolo wa Ambuye amene Mulungu wandituma masanano, tingakwaniritse kulankhula chonchi mu nthawi yathuyi. Yobu akumvetsetsa chifukwa chani ndikuyenera kukumana nazo, chifukwa chani zikundigwera. Yobu ndi chiphunzitso. Yobu akhale lecturer wathu. Tikugweredwa zimenezi chifukwa chani? He worshipped, analambira. Izi sitikhwacha Mulungu, izi sitimampezera Mulungu vuto. Mulungu sala kwa kanthu, kulibe bwalo la milandu limene akhoza kugamula Mulungu analakwa apite ku ndende ayechero 5 years. Kulibe amene amalakwa ndi munthu. Mulungu salakwa, Mulungu salakwa. Ndiye Yobu akumpeza Mulungu simmalakwa, ndinu 100 kwa 100 distinction, mwadya DC mu nyengo zangamo. Yobu phe, Satana adutsa mpata. Zina zimene talankhula, zina zimene timang'ung'utsa tikamakumana ndi nyengo, ndi zimene zampatsa mdierekezi kulankhula kwambiri nkutichita accuse, and that is why he is being called accused of brethren, chifukwa amakwaniritsa kutichita accuse, amakatineneza, amatineneza mu zimene talankhula. Oneneza saneneza, palibe kolankhulidwa ayi. Amakatineneza, amakaonjeza, amakazichita amplify zimene ife tinalankhula. Tangolingalirani maonena kuti muloleranji, mmachitiranji zimenezi? Funso limenelo likamapita ukoko, pali oneneza kale ofuna kuti andipeze chonena, anditole nkhani, anditole milandu pakamwa, eh? Ndiye ndilankhule, ndifunse mafunso ngati amene, chikamapita ukoko akachitembenuza bwanji? Chikamveka motani? Yeah, no. Kubwera mthupi la Yobu, Yobu nkuona kuti nyumba muno ndikungonunkhitsa anthu, ndikakhale pamapulusa panja. Mwini chuma, millionaire, billionaire, trillionaire, uyu ali kuphulusayo akutani? Awo ala akumakanda, akanda chifukwa chani? Mabala kuyabwa. Koma zambika bwanja li Mulungu amakambirana ndi mdierekezi, andizoti Mulungu amakambirana ndi mdierekezi atazimvetse ndi Yobuyo, koma sikuti amankana alengeze mdierekezi awa ndiuza Mulungu, analipatsa authority Mulungu ayi. Angona zikuchitika, anzake opemphera nawo kutchalichi kumupeza mmene akuonekera, adzine ndiye kuti ndalama ina asoya kutchalichi anadya ndiyawo, taonera zimene zikuagwerazi, ndiye kuti zijazi tinkanena kuti zinachitika anachita ndiyawo. Even if Yobu sanapange, koma anthu adzingochita ma conclusion yawo. Kodi moyo umakhala bwanji uwu? Kodi Mulungu amaloleranji zoterezi zidzigwa? Mwina nkumakhala mafunso ngati amenewa zomwe zimakugwera chikhulupiriro chako chikamayesedwa.